Wat seet däi Gefill? Ech hu guer kee Plang. Et kënnen u sech, giff ech soen, ech wier duerchkomm, mee et kéinte grad esou gutt am Däitschen Noexame sinn villäicht oder Complément oder villäicht nach zwee anerer. Ech hu kee Plang. Zoom. Ze wëssen, dass ech net méi heihinner muss kommen an d'Schoul, dass ech net méi an Nuetskanal kann näischt maachen goen, pardon Gianni, mee et ass ganz, ganz gutt a komescht Gefill.